Nyenicubahiro Evariste Ndayishimiye, umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi, akaba ari nawe aramutswa ishirahamwe ry'ubumwe bw'ibihugu vya Afurika, aganutse ava mu gihugu ca Ghana mu rugendo rw'akazi, aho yaragiye kurongora inama yahamagaje y'abakuru b'ibihugu n'amareta bagize ubumwe bwa Afurika ku kibazo kijanye n'amagara y'abantu. Ibihugu rero bigize ishirahamwe ry'ubumwe bwa Afurika bifatanije n'abo basanzwe bafashanya mu iterambere ry'igisata c'amagara y'abantu, biyumviye ko iyo nama ari nkenerwa kugira ngo bashobore kurangiza ikiza ca sida, kurwanya ingwara z'ivyaduka, eka mbere no gukinga impfu z'abavyeyi batakaza ubuzima bariko baribaruka, eka mbere no kubaho neza kw'abana. Iryo hangiro bihaye rero ni hangiro ryo gushika mu mwaka wa 2030. Mu vyo rero bashimikiye ko cane nuko abanyafrika bo kwihingurira imiti bakoresha. Hanyuma ikindi kigira kabiri ni ugutekanya no kurondera uburyo no gufasha bugenewe amagara y'abantu. Ikindi ni ugushishikara inyigisho zikomeza uburongozi bwiza kugira ngo ivyo biyemeje muri ico gisata c'amagara y'abantu bije mu ngiro. Baremeje rero urupapuro rw'inzira ruzobaranga muri ivyo bikorwa kugira bashike kuri iryo hangiro ryo gushika mu mwaka wa 2030. Iyo nama rero kandi yabaye akaryo keza ko nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi ashikiriza intambwe igihugu cacu kigezeko mu guteza imbere igisata c'amagara y'abantu, mu bijanye n'isuku n'isukura, mu bijanye no gukinga ibiza, mu bijanye n'inyigisho zihabwa abenegihugu kugira bikingire ingwara, mu bijanye kandi n'inyigisho abenegihugu baronka kw'irondoka rijanye n'amagara meza, gufungura neza, eka mbere yararonse n'akaryo ko gushikiriza na rwa rucanco rwa malariya ruheruka kongerezwa mu ncanco zikora mu gihugu cacu Burundi. Nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu Burundi yarashoboye no kuganira n'indongozi zitandukanye, zaba iza Afurika, eka mbere n'izo ngaho mu karere, mu mashirahamwe atandukanye. Baraganiriye rero ibijanye n'imigenderanire n'iterambere. Yarashoboye rero no gukeza mu maso mu yandi umuperezida aheruka gutorwa, Romuald Wadagni wo mu gihugu ca Benin, aho yamwifurije kuzoranirwa mu mabanga aheruka gutorerwa y'umukuru w'igihugu. Imbere yo kurangiza urugendo rwiwe mu gihugu ca Ghana, nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi yarakiriwe ku kirimba i Accra na mugenzi we John Dramani Mahama, aho baraganiriye rero bashira hamwe ku migambi yokorwa n'iyobandanya mu ntumbero yo gukomeza ubucuti n'imigenderanire hagati y'u Burundi na Ghana.